Trê agns dopo, ur rivà ai oms di Jude la gnove che Demetri, fi di Seleuc, al jere sbarcjât tal puart di Tripoli, cuntun grant esercit e une flote, e che al veve cjapât la regjon dopo di vê fat sparî Antioc e il so tutôr Lisie. Alore, un cert Alcimo, che timp indaûr al jere deventât prin predi, ma che si jere sporcjât di sô volontât in tant de rivolte, capît che par lui no 'nd jere salvece di sorte, ni pussibilitât di sdongjâsi dal altâr sant, al lè dal re Demetri, tor dal an 151, e i ufrì une curone d'aur e une palme, in soreplui dai solits ramaçuts di ulîf dal templi, e par chê di al stè cuiet. Ma al cjapà l'ocasion juste pe sô matetât, cuant che al fo clamât di Demetri intal consei, e al fo interpelât su cemût che a jerin e ce che a fasevin i gjudeus. In merit al rispuint cussì: Chei gjudeus che ur disin asideus, che il lôr sorestant al è Jude Macabeo, a inviin dome vueris e rivoltis e no lassin che il ream al cjati la pâs. Propit par chest, jo, restât cence la dignitât dai vons, o intint di fevelâ de incariche di prin predi, o soi vignût culì, sburtât prin di dut di une passion gjenuine pai interès dal re e in secont lûc pensant a la mê int, parcè che, par colpe de situazion disordenade che o vin dite, dut il nestri popul al devente simpri plui puar, e no di pôc. Tu, re, che tu cognossis benon dutis chestis robis, pro viôt a la tiere e a la nestre int che va mancul cun chê grant umanitât che tu âs cun ducj. Fin che Jude al è in vite, lis cuistions no podaran par mai jessi distrigadis a buinis. A pene finît di cussì, chei altris amîs che no podevin viodi Jude a spessearin a stiçâ Demetri. Alore lui al sielzè dal moment Nicanôr, che al jere deventât sorestant dai elefants, lu nomenà sorestant di Jude e lu mandà a ventilâ, cul ordin di fâ sparî Jude, di dispierdi i oms che a jerin cun lui e di meti Alcimo prin predi tal grant templi. Alore i forescj de Judee, che a jerin scjampâts denant di Jude, si derin dongje di Nicanôr a pleton, pensant che lis disgraciis e i malans dai gjudeus ur varessin puartade dome fortune. A pene savût che al stave rivant Nicanôr e che i forescj si jerin rivoltâts, i gjudeus, cul cjâf plen di cinise, a prearin chel che al à stabilît il so popul pe eternitât e che cun aparizion simpri al proteç la sô legjitime. Po, al comant dal lôr sorestant, a partirin daurman di li e si scuintrarin cul nemì dongje dal borc di Dessau. Simon, fradi di Jude, al veve za afrontât Nicanôr, ma al jere stât batût, parcè che il nemì jere plombât a colp. Cun dut chel, però, Nicanôr, cognossût il valôr che a vevin i oms di Jude e il coragjo che a vevin tal combati pal ben de patrie, no si decideve di risolvi la cuistion cul sanc. Par chel al mandà Posidoni e Teodoto e Matatie a dâ e a cjapâ la gjestre pe pâs. Si cuistionà a lunc in merit e cuant che il comandant al puartà la robe a cognossince des trupis, chestis a acetarin cul vôt il compatât. Alore a stabilirin la zornade che si saressin cjatâts intal stes lûc par un incuintri a part. Di une bande e di chê altre e vignì indenant une puartantine e si prontarin lis sentis. Intant Jude al veve metûts oms armâts tai lûcs plui adats, di pôre che i nemîs, a bote sclop, i fasessin cualchi brute part, e cussì si cjatarin sun dute in buine armonie. Nicanôr si fermà a Gjerusalem e nol fasè nissun at fûr di puest, che anzit al mandà a cjase lis trupis che al verin stadis tiradis dongje tant che pioris. Al voleve vê Gjude simpri cun se e al veve cjapât afiet par chest om. I racomandà di sposâsi e di vê fruts, e Gjude si sposà, si sistemà e al podè fâ une vite come ducj.